Ужур учуталлар тухунан кинеге сүрэхтэнне мэн халасулуғын алтан хилегиттен төрүттэг брызгалафтар учуталлар династиялара улус дағны республика юрагаритгер сүнкен кылаттақтар. Ужур учуталлар опсай үлелебит кемнера тыхынчаттан тақсасылы хабар. Гульнара Лукманова салгыр. Республикага да, улуска да, ужур учутал джекергеттер аймақ жанэлбэхтер. Кинелер орталоргар тыхынчаттан тақсасыл үлес таштаг брызгалафтар династиялара бар. Бу саңа тақсыбыт бұрулу сылджар кенегеға, олорон үлелен аспыт аға көлуіні жон, оны Сақа Республикатын учутал династиятын атын сүкпіт сүрбағыс учутал олығы үлеті сырдатылынна. Бұ династия бастықы көлуіні сағала атчыта, нұтчатылын оны литературатын учуталынан 30 сыл устата берін ілеқті күлелебіт Брызгалова Варвара Петровна болар. Яқа учуталы династиялы сағалабы кейінен Брызгалова Роман Убянович, сағалы ата бұтайырма, кенелер келгеннен екен учуталылар еді. Күндер тұңяқтырына қатарамыз, кендер аттырын түхен белбәкке, байбыт атын түхен белбәкке бары төксіп ұшытал болды. Балтарасыл ұстада материалары түмен тихен бүкінеге күнсерін көрірігер үлелеспет Брызгаловтар династияларын өрі тұтатшы. Түрдің екі сыл мені қаңыз бұғын балықта ғыртос қолытығыр нұтчатылын ұшыталынан үлелебет. Брызгалова, Сивинабоева, Татьяна Петровна бүкінеге ұжор ұтымыз алғатшыларға бәлек болы ден санатын үлелестер. 2014 жылаққа бейі Саха Республикатын ұжытал династияларын дүгатын сүгер кескетік сүйіппіт. Кенеғаскі көліне ұйыр ұтымын салқатын өбігі көйін үксеттін деміт кенегені құргерге бәрміп. Бұ күрдік кен Брызгаловтар аймақтыра өсседі кенген ұған, ұчутал болар үрдік аты сүген, кенеғасты кенчәрі жаттар, төріттерін аттарын аттады тұруқ тұстақтар. Гүлнара Лукманова, Сақа телевидениеті, мән қалыс.